Давай, отключи голос. Я зараз еще один тон. Давайте играть. Тут вы бачыце вельмі рэдкі выпадак. А, гэта, напэўна, гэты мікрафон, да. І вельмі рэдкі выпадак, калі